mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Anza kwa hiyo mama. Tajia kule mama. Nasikiaje? Ese urumva umerewe ute? Murakoze cyane. Nitwa Bayisenge Angelique. Naje ndi kuribwa mu nda cyane ariko ndumva ntakiri kuribwa. Wanasifiwa. Pata Yesu tukufu. Reka duhe Imana icyubahiro. Yari maze igihe kingana iki? Nari mbimaranye nk'icyumweru. Icyumweru. Ariko ubu urumva bishi. Oya ntabwo nkiri kuribwa. Pata Yesu tukufu. Reka duhe Imana icyubahiro. Pata Yesu tukufu. Ihuteke icyubahiro. Pata Yesu tukufu. Imana icyubahiro. Hiyo maumivu siongezake, rudia tena. Ubwo babare ntibuzongere kugaruka mu buzima bwawe. Yote ya shetani alikuwa anajua maisha yako. Imigambi ya Satani yose ku buzima bwawe Tunayaribu na isipate. turayirukanye kandi izongera kubaho mu buzima bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikurinde kandi izakuzigama. Satani ntakabone icyuho mu buzima bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo. Nari mfite ikibazo cy'umunda ariko ndumva Munda. Mwemuretse kugenda. Mwemuretse kugenda. Mwemuretse kugenda. Ntabwo turarangiza gusenga kubasengera. Tubwire. nari maze icyumweru ndwaye mu nda kandi n'umugongo. Vuga ibyo wumva. Vuga ibyo wumva. Uko byumva. Kora ibyo uko byumva. Ndikumva ntabwo bikiri. Ndikumva byakize. Urumva byakize? Yego. Reka duhe Imana icyubahiro. Ntabwo twakumvishe neza, tubwire. Nari mfite ikibazo cyo mu nda n'umugongo ariko ndikumva byakize. Urumva byakize? Wakize ububabare bwakize? Ndikumva byakize. Ububabare bwakize? Pata Yesu. Reka duhe Imana icyubahiro. Haleluya.